Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut spille mer e Promi-Quiz, Wien ass et? An dann hu mer hei lénks 15 Froen, vun 1 bis 15, an hei ënnen hu mer 15 Äntwerte vu 16 bis 30. Fro Nummer 1, Moien, wéi heeschs du wannechgelift? Dat gëtt elo an engem Wuert geschriwwen. An dat ass d'Äntwert 24 an déi weisen ech iech zum Schluss. Fro Nummer 2, Wéi al bass du? Du kanns awer och soen, wéi al bass de? Dat ass dat selwecht. Da kucke mer hei. Jo, hutt der d'Äntwert fonnt? Do ass se, 27. Ech hunn 29 Joer. Nummer 3, Wou wunns du oder wou wunns de? Jo, hutt der d'Äntwert fonnt? Hei ass se, 22. Ech wunnen op der Insel Barbados. Nummer 4, Bass du bestuet? Kënnt och soen, bass de bestuet? Dat ass dat selwecht, déi zwee, déi ginn. An dann hu mer als Äntwert. Bass du bestuet? Jo, ech hunn en Hond. Nee. Ähm. Ah, hei de 26. Neen, ech si Jonggesellin. Oh la la. Célibataire. Ah, gär. Nummer 5. Wat fir Musek lauschters du gär? Wat fir Musek lauschters du gär? An hatt lauschtert gär. Ass et en hatt oder en hien? Dat wësse mer nach net, he? Ah dach, ech si Jonggesellin, dann ass et eng Fra, jo. Wat fir Musek lauschters du gär? 21, Ech lauschtere gär Pop, Pop, Popmusek. Nummer 6, Wéini hues du Gebuertsdag? Wéini hues du Gebuertsdag? Ech hunn 29 Joer. Nee, de Gebuertsdag ass hei, 18. Ech hunn den 20. Februar Gebuertsdag. Nummer 7, Wat fir e Beruff hues du? Wat fir e Beruff hues du? An dat ass de 16. Ech si Sängerin, do hutt der och den IN, dat heescht, dat ass eng Fra. Sängerin, Chanteuse. Je veux chanter pour ceux. An dann 8, Hues du en Hobby? Hues du en Hobby? Do kéint een och soen, ech lauschtere gär Popmusek als Hobby. Hues du en Hobby? Probéiere mer mat 30. Ech kucke gär Fussball. An hei ass erëm de Feeler. Also elo ass et e Feeler. Virdru war et kee Feeler. Nummer 9. Wat sinn deng Liblingsfaarwen? Tes couleurs préférées, your favorite colors. Wat sinn deng Lieblingsfaarwen? Wou bass de? Ah, do, 28. Schwaarz a gréng. A lo ass bestëmmt deen een oder aneren, dee seet, Kann een och gréng soen? Natierlech kënnt der och gréng soen. Dir kënnt déi zwee soen. Nummer 10, Wat ëss du gär? A lo ass bestëmmt deen een oder aneren, dee freet, Kann een och soen, Wat ëss de gär? Jo, der kënnt déi zwee soen. Wat ëss de gär? Wat ëss de gär? Do, 25. Ech iesse gär eng Schokolasglace. Ah, jop. 11, Hues du en Hausdéier? Net deier, deier ass cher. Hues du en Hausdéier? An hatt äntwert, den Nummer 19, Jo, ech hunn en Hond. Nummer 12, Hues du en Auto? Dat ass einfach. 29, Jo, ech hunn e puer Autoen, e puer, plusieurs, several. Nummer 13, Wat kucks du gär op der Tëlee? Ah, do hu mer elo e Problem, well dat hat ech schonn. Ech kucke gär Fussball. Wat kucks du gär op der Tëlee? Ech kucke gär Fussball. Dat ass den 30. An mir haten den 30 schonn hei. Da muss dat en A, en, eng aner Äntwert sinn. Hues du en Hobby? Do, 20. Ech danze gär. She likes to dance. Elle aime danser. Let's dance. An dann 14. Wat drénken du gär? Nee. Wat gär du drénken? Nee. Wat soen der nach? Wat, äh, wat gär drénken? Wat drénken gär? Nee. Das, wat drénks du gär? Qu'est-ce que bois-tu avec plaisir? Wat drénks du gär? An dat ass 17. Ei, ech drénke gär Wodka, ulala. She's hot and exciting. Wat drénks du gär? Ech drénke gär Wodka. An Nummer 15, Hues du oder hues de Kanner? 23, Nee, ech hu keng Kanner. Oh. Ah, dofir drénkt et vläit Wodka. Wie weess. Hues du Kanner? Nee, ech hu keng Kanner. Voilà, an dat sinn eis 15 Froe mat de 15 Äntwerten. A lo ass et un Iech. Ween ass dat? Ween ass dat? Dat ass eng Fra, dat ass eng Sängerin an si kuckt gär Fussball an si drénkt gär Wodka, si danzt gär, si huet en Hond, si wunnt op der Insel Barbados. Voilà, ween ass et? Ass et d'Brigitte Macron? Nee, et ass net d'Brigitte Macron. Ass et d'Lady Diana? Nee, et ass net d'Lady Diana. Ass et d'Beyoncé? Ah, vläit. Mee ech mengen d'Beyoncé, dat huet Kanner, jo. D'Beyoncé ass et net. Da kucken mer emol, wien et ass. Ech weisen iech d'Foto. Maan ech fir d'éischt hei den Text ewech. Kënnt d'Léisung. Sou. Da, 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 da. Ja, wësst der wien et ass? Do gesitt der de Kapp, d'Stier, d'Hoer. Ja, elo wësst der wien et ass, he? Ja, elo kennt der et. Weltberühmt Superstar. Dann huelen ech lo déi Foto, ech kopéieren se an ech setzen se hei do an d'Këscht mat der Léisung. Voilà, do ass et. An wéi heescht et? Also moien, wéi heeschs du wann ech gleeft? Da kucke mer dat och elo. Sou. Dat ass dann déi schwaarz Faarf. Wou bass de? Schwaarz, schwaarz, schwaarz. Do. Sou. Mäin Numm ass Rihanna. Rihanna oder wéi schwätzt een dat aus? Ech weess et net. Dat ass de Promi vun haut. Voilà. Ech hoffen, et huet iech e bësse gefall. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech dës Sendunge preparéieren heesche Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.